Ładzia badzia. Krz, krz. Witam, o nic nie pytam, skąd się wziąłem. Przez audytorę. I dzisiaj bawimy się, gdzie bawimy się? Dzisiaj na planie dodatku do Assassin's Creed Brotherhood, czyli porwanie Da Vinci'ego. 30 października się zbliża, trójka nadchodzi. A naszym zadaniem jest wykraść zaproszenie na wystawę dzieł sztuki, tylko tak, aby nas nikt nie zauważył. To się Mikołajowi nie uda, nie? Bo on nie umie takich rzeczy. Stały mi tylko dwie kurtyzany. Dużo kurtyzan! No dobra i... Ja pierniczę. Teraz widzicie siłę popędu seksualnego. I will deliver it to Signori. O, żeż posłańcze! O, podły! Dawać mi posłańca! Nie mam czasu na takie pierdoły. O! Wybaczcie, nadal nie mam czasu na pierdoły. Assassin to jest bardzo niewdzięczna gra, jeśli idzie o nagrywanie. Działa źle. Przebije się. Jak to? Jak to? To zrobiłem źle. Dobra. Co by tu zrobić z nim? Nie mam pojęcia. Ale jakże cel zgubiony? Że co, kurwa, że co? No. Loaduj. Loaduj. Loaduj, ścierwo. Już go mam! No! No, głupi Edziu! Pedziu! Kurwa! Zaś mi się nie uda. Kurwa, Edziu, Pedziu. Nigdy cię nie lubiłem. No! Już! Już go mam! O kurwa. No to teraz będzie mały pokaz fechtunku. I jedziemy. Wypierdalać. No. Dobra. Tak. Dobra.
Teraz mamy wolne, możemy zrobić mały free roam. Jakby jeszcze gra normalnie chodziła. A przecież mam za słaby komputer, nie? Pokażemy to, co w tej grze najlepsze. Widoki. Dun, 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 dun. Jest co podziwiać, a zobaczymy w trójce. Pełne wsparcie dla Directa 11. 5000 nowych animacji. Zmiażdży dupy. Dobrze. Zostaje nam zabrana możliwość Leap of Faith! Zostaje nam zabrana możliwość ulepszania tych wszystkich posiadłości, kupowania tam sklepów z bronią, wiadomo, wszystkich zabytków. Czy to było aż takie kluczowe? No nie wiem. Rzeźnia, skurwysyny! Jak hiena. W trójce będzie też większy nacisk znacznie na broń palną. Nie wiem jak to będzie ze skokami wiary i tego typu rzeczami, no bo wiadomo, tam raczej przyjdzie nam hasać po drzewach w lesie niż po budynkach w mieście. No ale bariery typu przebieganie, prawda, przez wnętrza domów w trakcie ucieczki, polowanie na zwierzęta, sprzedawanie skór, no, prawda, oskurowywanie, tam nowe kompletnie ciosy, walki tym toporem, prawda, większy też nacisk położony na rozgrywkę Desmondem. Może gra po raz pierwszy nie skończy się tak jak Zagubieni, czyli kupisz następną, to się dowiesz. No dobra, nie wierzę. Złodziej! Ale nie chciałem go zabić! A! Fechtunek, uwaga! I jedziemy. 1, 2, 3 i 4. Co mamy dalej? Zimowy teren działań. Konflikt pomiędzy Brytolami i Ankesami. Sami jesteśmy zresztą przecież synem brytyjskiego kolonizatora i Indianki. Ciekawa kombinacja, na pewno odbije się to w niebagatelny sposób na fabule. A fabuła zawsze była mocną stroną, to jak mówię o tych zakończeniach, no tak to wygląda. Tutaj, prawda, przeplatamy historyczne wątki z pełnym sci-fi. Ta. Ale to wychodzi grze zdecydowanie na dobre. I kontra. I dobitka. Ojej. System walki nie ulegnie zmianie, nie będzie trudniejszy. Wiem, że są malkontenci, którzy mówią, ojej, co to za system walki? Przecież ja tam prawie nie walczę, wciskam tylko klawisze sobie. Kusza, nie stać mnie. Ale system walki jest naprawdę fajny, no nie wiem, czy naprawdę każdy chciałby tutaj uczyć się godzinami fechtungu, żeby móc zablokować cios, albo nie wiem, wyprowadzić, to co to by było? Co to by było? Spare mi, signore! Wersja PC-towa, jak zwykle, opóźniona względem wersji konsolowych, do tego powinniśmy się już przyzwyczaić, ale, poczekamy cierpliwie, przekupimy sobie, prawda, pana Herolda. Poczekamy, aby tylko była dobrze zoptymalizowana i aby było dobre sterowanie, chociaż to się do tej pory Assassinom udawało na komputerze. Pomimo, nieporównywalnie lepiej według mnie gra się na padzie, to na myszce i klawiaturze też nie ma z tym żadnych problemów. Zaliczymy wszystkie najważniejsze feature z tej gry. Jaaa! Kasztanka zapierdalaj. Nie wiem jak to będzie w trójce z końmi i wszelką trzodą chlewną. Ja wiem, że koń to nie jest trzoda chlewna. A teraz gołymi rękami. O, zobaczymy jak są twardzi. Seems like someone's disarmed here. Jaki badass taki.
Jak widzicie, nie mają szans z Eziem, nawet, który wyposażony jest jedynie w gołe pięści. Tak więc wracając do tematu, mam nadzieję na dobrą optymalizację, dobre sterowanie. O, takie porównanie, jeżeli każdy robiłby takie wersje pecetowe jak Gearbox zrobił Borderlands 2, to żylibyśmy w lepszym świecie, naprawdę. Mnogość opcji, dobre sterowanie, dobra optymalizacja, duże opcje ustawienia sobie FOV-u, nawet klatek ograniczone, nieograniczone, wygładzane, niewygładzane, do 30, do tam 50 nawet, do 60. Wzór jeśli chodzi o pecetowe wersje gier, a nie o prosty, ciulowy port z konsoli, który niestety przeważnie dostajemy. I może żeby dało się trójkę nagrywać tak, żeby nie było 15 klatek we frapsie, chyba że mój komputer jest za słaby. Nie jest. Tak więc dostaniemy nową porcję filmowości, nową porcję... Czy ja już tu nie walczyłem? Prawdopodobnie. Koniu! Zniszczyłeś moje marzenia. Stab. Ojej, ojej. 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 Cześć, biskupie. Wolne zadanie. Ja nie chcemy zadań. Chcę zabić biskupów. Papieża nie będzie. Hehehe. No tak. O! No w trójcy raczej tego nie uświadczymy. Przynajmniej w lesie. A to odkrycie, nie? Po raz kolejny dostaniemy możliwość werbowania asasynów. Nie wiem jeszcze jak to będzie dokładnie wyglądało. O tryb multiplayer w ogóle jest skrywany dość skrzętnej tajemnicy. Na pewno łatwiej znaleźć informacje o single niż o multi. No, nie spodziewałbym się jakichś rewolucyjnych zmian, aczkolwiek zmiany rewolucyjne nie są potrzebne, bo ten multiplayer i tak na tyle odróżnia się od innych, na tle innych produkcji, gdzie ostatnimi czasy tylko strzelamy i wypruwamy flaki, że naprawdę jest bardzo fajny. Ale niestety nie jest zbyt długowieczny. Multi w Assassinie szybko umiera. Nie wiem de facto czego to jest zasługą, no ja wiem czego to jest zasługą, to jest zasługą Call of Duty i Battlefielda. Ale po premierze tam przez te kilka miesięcy, do 2, myślę uda się pograć. O cześć! Tak a propos broni palnej, żeby nie było. Ścierwo mnie postrzelił. Nie można też nie wspomnieć o Assassinie 3 Liberation na PSP Vita, który też prezentuje się nad wyraz pięknie jak na możliwości tej konsoli. Chociaż, że ta konsola potrafi, to pokazał już Uncharted. Chociaż w nim to dobra właściwie była jedynie grafika. Cóż. I to jest właśnie piękne, że tu można właściwie nic nie robić, biegać sobie po tym mieście, wspinać się na budynki, podziwiać, a miasto żyje naprawdę, widać to bardziej namacalnie niż w jakiejkolwiek grze z serii GTA. Naprawdę widać, że miasto żyje, ludzie łażą, tu sprzedają, prawda, ktoś tam śpiewa serenady tutaj ukochanej, ten tu się kłóci, ten tu pijany, żebrają, jeżdżą na koniach, ta tu se żre jabłko, prawda, nie żre jabłko jak głupia dzido. I to jest właśnie piękne. I to jest piękne. I tego też oczekuję po trójce. I tak, ostatnim akcentem mały fight. O, kolego. Odskok. Odskok. Szyderstwo. Odskok. Atak. Dziękujemy państwu. A teraz zrobimy małego, szalonego Ezia. Ezio nie zabijał cywili.
Ale ja zabijam. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, życzę dobrego dnia i widzimy się z powrotem na Pandorze. A już w dniu premiery Assassin's Creed 3 widzimy się na polu bitwy konfliktu Amerykanów z Jankesami. Łaba dziaba, krz, krz. Czuwaj. We're singing, hey, you